Mwen mettoch meinisin iwe, sia aucheani ach sipwe pwan apasa ach kapasen kinisou mwareiti Kot ren an tong me an umoumoch ngeni emon me emon kich, iei sia tufichin pwan nonnom non an ei imwenfen, fen ngeni non pochokunen ach manau, pun an tong me an umoumoch ngenikich. Sia pwan pwapwa ach sipwe kapong ngenikich meinisin non iten ach Samon Jises Kraist ran annim. Upwe kapas eis ngenikich, met kopwe mefi ika pwe ka kan nonnom, en me chon om famini ika io kanan, en mei aucheanir, nge a wor emon a feito, a poputa ne kapas mwaken ika chofona ngenir. En mei weweiti, en mei sinei pwe kapas chofona minne kewe a weneiti chon om we famini. Met kopwe mefi? Eni kopwe fos, ika ei, kesap inaisin. Kopwe ne penata io kewe ra nom non ewe osupwang, pwe a wor chon otupur ika chon chofona ngenir. Nge met kopwe mefi non om ka wata mefiom kana, pwe kopwe ne aukano ewe kapas chofona, nge pwisin io ewe chon om famini a fen angei uren ekkoch ititin? Fanafanano, kesap pwan fos. Fen io ita ke anisi pwe en mei kuna pwe a nom non osupwang, pwe a wor chon kapas chofona ngeni, ita ka fen penata pwe esap tonong non feiengau ika osukosuk ika osupwang, nge a fen angei chok song ngonuk. Eni chommong me neich sipwe fen chipwangano, sa iwe ina chok, ke pwan pwisin angei niwinin met ena ka etiwa. Ika met, iwe fen poutukano, ke pwan pwisin me tonong ngeni met ena ka etiwa. Ika met, esap iei eoch memef sipwe tongeni apasa? Ewer. Nge Paipen mei sokkono mefian. Sia mochen suk sefan ngeni kewe wokisin a fen annea ngenikich non puken Jutas ika Jutas sopun 1, wokisin 1 ngeni 4. Jutas ika Jutas sopun 1, wokisin 1 ngeni 4. Ua mochen itenapei ei nesen sipwe kaeo fengen non ei ititin fosun Merika a apasa, Rise up, people of God. Ika people of God, rise up. Fosun Chuuk, eni epwe, ami noun Kot, pochokunuta. Ika o kich kei noun Kot, pochokunuta. Jutas sopun 1, wokisin 1 ngeni 4. Sipwe anneani sefan. A apasa, ngang Jutas, emon chon angang ngeni Jises Kraist, ngang pwan pwin James, ua kapong ngeni chokkewe mi ko o chen me ren Samach Kot o nom fan tumunuen Jises Kraist. Umoumoch, kinamwe me chen epwe chommongono remi. Ami chiechiei kana mi achengicheng, ua achocho ngeni ai upwe mak ngenikemi usun ewe manau mi fo sia ani fengeni. Nge iei ua mefi pwe a auchea ai upwe mwitir mak ngenikemi o apochokunakemi pwe oupwe maun fan asengesin ewe nukunuk Kot a ngeni ekkewe chon pin. Iei ewe nukunuk esap tongeni siwin. Pun ekkoch aramas resap meniniti Kot, ra annifenong neich. Ir chokewe mi sor rei ewe kapas usun an Kot umoumoch, pwe a wor ar kunetipingin won ar kewe foffor mi fokkun ngau. Ra pwan amamasini Jises Kraist, i chok ach sounemenem me ach Samon. Me nom nom, ekkewe taropwe mi pin ra osuni usun ewe kapung ra tonong non. Kot epwe efeiochu annea ena kapas. Rise up, ika pochokunuta ami noun Kot. Rise up, people of God. Pesepesen non kewe wokisin a apasa maun faniten ewe nukunuk. Ika fan asengesin ei nukunuk sia ani fengeni. Met Jutas ika ei chon mak a aucheani an epwene affata ngeni ika pesei ngeni ekkei souneng repwe maun faniten ei manau, ei nukunuk ra nonnom non. A chok wor ekkoch ekiek auchea seni ekkei fitu wokisin. Ewin, ei maun faniten ei nukunuk, wisach o kich meinisin souneng. Wisach o kich meinisin souneng. Sipwe nennengeni met masouen non wokisin 1. Io ei Jutas a kapas ngenir? Apasa, ngang Jutas emon chon angang ngeni Jises Kraist, ngang pwan pwin James. Iwe ausening, apasa, ua kapong ngeni chokkewe mi ko, mi chen me ren Samach Kot, o nom fan tumunuen Jises Kraist. Io kei Jutas ika io kei ei pesepes a fanitan? Iwe o kich souneng, minne chon ko, minne chon nonnom non ei chenin Kraist, ika minne chon nonnom fan tumunuen Jises Kraist. Chon kokko ngeni ei manau, chon feiochuni ei chenin Kot, chon nonnom fan an Jises tumun. Minne pwisin ekkewe sip mei esinna nouen ewe chon fon sip, ekkewe Kot a tonger me mwen fonufan esamo fis, minne Jises a mano faniter, omusomusen ar tipis. Ekkewe ese wor epwe tongeni etiro me non poun Kot. Pwe pwisin Kot a apasa ika ua penir, ion epwe tongeni uwei? Ekkewe meinisin mi kamo ren chan Jises, kewe mi fin me mwen fonufan esamo fis. Kapasen awewen o kich souneng. Ei pesepesen maun faniten ach nukunuk non Kraist a awenewen ngenikich meinisin souneng. Sipwe maun faniten ewe nukunuk. Sipwe peni pekin an Jises. Sipwe atures ne achocho faniten fefeitan pochokunen ei nukunuk sia manau non. Fan chommong sia kan ekieki pwe ena sokkun angang maun faniten minne an Kot epwe ne chok wisen chon soumas, ika epwe chok wisen chon mi fiti sukun, ika ekkewe chok mei wor rer tufichin ena sokkun. Nge ekkei wokisin ra pesei ika ra fen pwan affata pwe epwe wisach kich meinisin souneng. Ei maun ach meinisin. Rise up, people of God. Sia nom non maun. Ewin Peter, ika Ewin Petrus sopun 3, wokisin 15. A apasa, oupwe winiti Kraist non nenukemi, oupwe asamonu i pun i ami Samon. Ia oupwe monnota fansoun pwe oupwe tongeni ponueni chokkewe mi eisinikemi pwe oupwe awewe ngenir usun ewe apinukunuk oua ani. Oupwe monnota fansoun meinisin ren sokkopaten kapas eis epwe kukemi faniten na manauen souneng ka feiochuni. Kopwe tongeni ponueni, kopwe tongeni defendini, kopwe tongeni maun fan itan. Ei wis, ei angang, ei maun, iwe ach fengen meinisin. Inan ewin ekiek. Oruan. Ei maun fan iten nukunuk, iwe eu angang mei atapwanapwan. Eu angang mei kon auchea pwe a menei non fofforun ach sipwe atapwan ngeni. Sipwe seni ngeni met wokisin 3 a aiti ngenikich. Ami chiechiei kana mi achengicheng, ua achocho ngeni ai upwe mak ngenikemi usun ewe manau mi fo sia ani fengeni. Nge ngang usap sinei ifa usun ami weweiti ei fos nge. Usun ei nge non ach nounou, nge ita me ien ena si fefetan won, nge a siwin. Ita mi wor met ei soukuno Jutas a fen ita monnota an epwe mak ngenir fan itan, iei mi affata non poputan makkeian ei, ita ua mochen upwe mak ngenikemi usun ewe manau mi fo sia ani fengeni. Ita inan ewe auchean an makkei noun ei puk ika noun ei taropwe. Nge a siwin. A apasa nge iei ua mefi pwe a auchea ai upwe mwitir ne mak ngenikemi o apochokunakemi pwe oupwe maun fan asengesin ewe nukunuk. Ita mi fen monnota an epwe mak, an epwe awewei ei manau mi fo kich souneng sia mamanau fengen non, nge a mefi auchean me atapwanapwanen an epwe ekkesiwini ewe popun mak ngeni ach sipwe maun fan iten ei nukunuk. Ina pwata sia apasa pwe mei kon pwan auchea ika atapwanapwan ach sipwe mefi, ach sipwe chungu ei maun fan iten nukunuk. A esisinata pwe iei pwan eu angang mei auchea, eu angang epwe nom asen wisach souneng meinisin, esap nampa 7 ika nampa 5, pwe epwe fen pwan nom non tetten nampa 1. Ach maun fan iten nukunuk. Ewin Korint sopun 13, wokisin 13. Paulus a atettenau unungat mettoch mei kon auchea: nukunuk, apinukunuk, me chen. Iwe a apasa chen a nom asen meinisin. Nge chienen chen, nge ei mettoch nukunuk. Faith, hope, and love. Pwan emon nein kewe top three non ei mettoch manauen souneng, iwe faith ika nukunuk. Wewen mei kon pwan auchea pwisin seni kapasen Kot, nenien ei mettoch nukunuk. Ita a fofos faniten ei manau mi fo, nge a mefi pwe ina an a kon auchea an epwene apochokuna kewe souneng ar repwe maun faniten ei nukunuk. Rise up, people of God. Pochokun, o kich souneng. Pwe ei angang ese menei ach sipwe apwangapwang, ach sipwe asenungenu, ach sipwe amonungau, pwe esap ina fouten maun. Pwe maun a menei ach sipwe pochokun, ach sipwe pworacho, nge ach sipwe anukunuk fansoun meinisin. Oupwe maun fan asengesin ewe nukunuk Kot a ngeni ekkewe chon pin. Iei ekiek nampa 3. Auchean ei mettoch nukunuk. Mei chok wor ru met kewe wokisin ra pwan affata ngenikich usun nonnomun ei mettoch nukunuk. Ewin, nesoponon na wokisin 3, a apasa ewe nukunuk Kot a ngeni ekkewe chon pin. Nonnomun ei nukunuk, iwe a Kot niffang ngeni noun souneng. Esap masouen netipen emon me emon non an epwene finata Kraist non manauan, pwe ei wokisin a affata pwe a Kot niffang ngeni noun kewe. Esap masouen ika uwan ach angang pwe sipwe tongeni eingeing won, usun Efisos sopun 2 wokisin 8 a aiti ngenikich, pwe eu niffang, masouen an Kot umoumoch ngenikich. Ina ewin nonnomun ei mettoch nukunuk. Nge oruan, nan saingon sentence non na wokisin 3, a apasa iei ewe nukunuk esap tongeni epwe siwin. Ewe nukunuk seni chok nom minne Jises a fotukatiw won an ewe irapenges tori ikenai, tori pwan muchunon fonufan, nonnomun ei nukunuk esap tongeni epwe siwin. Pwe ewe chok seni chok nom. Epwe chommong chon apasa, ap, Kot a fos ngeniei nepwin ewe, a pwa ngeniei non ai tan, pwe a iei usun nonnomun ei manauen souneng. Chofona, ese pung. Ap, Kot a mongungunong non seningei, a amemefi netipei pwe epwene iei usun fetanin an umoumoch. Chofona, ese pung. Paipen a fen apasa, ei nukunuk ese tongeni epwe siwin. Rise up, people of God. Pochokun, o kich souneng. Mei och sipwe sinei ne oton ei nukunuk. Mei och sipwe esinna ian ei nukunuk a feito mei. Mei och sipwe weweiti auchean me chun ei nukunuk Kot a ngenikich. Fosun Merika, nan ititin fos esap tongeni epwe siwin, iwe a apasa once and for all. Eu nukunuk mei entrusted, mei ngenikich ach sipwe tumunu isoni fan eu chok fan meinisin. Efisos sopun 4 wokisin 5, a apasa mei wor emon chok ach Samon, pwan eu chok ach nukunuk. Ese pwan sokkopat sokkun nukunuk. Ese pwan sokkopat Samon sipwe fen ngeni, pwe iwe ei chok Jises Kraist, nge pwan eu chok ei nukunuk sia manau non. Ese siwin pwe mei chok nomono. Seni nom tori feinfeino chok. Pwe pwata mo sipwene mau? Met auchean ach sipwene penata met ena Kot a niffang ngenikich? Ifa na popun me wewe? Ekiek nampa 4. Sipwe maun pwe a wor chon annifeno. Ra emweni fetan ena Kot umoumoch ngenikich. Sipwe nennengeni wokisin 4. Suta sopun 1 wokisin 4. Nepoputan ena fos pun. Ach weweiti ei fos pun, are pwe aiti ngenikich popun mettoch. Pwata kopwe no non na sitoa pun upwe kamo seniei? Sia kan nounou pun are pwe affata popun me wewen mettoch. Iwe pwata sipwe maun? Wokisin 4 a apasa pun a wor chon annifenom. Ei fos annifenom, sise usu, sise mefi, sipwap mairu ra nom nefinach pwe re chok annif ne tonong. Ika sipwe ne fos chon annif ne tonong, met sia kan anchangei ngeni? Esap chon sona. Ewer, chon kirikiringau. Repwe chok annifeto. Sisap mefi met fansoun ra tonong nefinach. Ra chok annifeto. Nge nonnomun kei chon annifenong, a apasa ir chokkewe mi sorei, mei asokkonoi, mei siwini kapas usun an Kot umoumoch. Pwata repwe siwini? Pwata repwe asokkonoi fosun an Kot umoumoch? A apasa pwe epwe wor ar kinetipingin ika excuse ren ar kewe foffor mi ngau. Repwe apasa ese pwan imen. Kot i mi omusano ach tipis. Kot i mi tongei kich. Pwe epwe soposopono ewe foffor mi ngau. Nge onuokusun ei masouen non ei wokisin 4, pwe kei chon annifenong, Sutas a kapas usun, chon ewe nouwisin namanam. Fen chon ewe souemwen. Chon akkafanafan me osukun. Ra annifenong nge ra poputa ne osukuna, afanafana. Nge ra emweni kapasen an Kot umoumoch. Pwe epwe soposop, epwe patapatano, kukkununo pinin Kot. Nge epwe chocho foffor mi ngau. Non kei foffor, Iwe wokisin 24 a pwan aiti ngenikich pwe ir chon amamesini Jises Kraist. Chon resap achifoua non ennetin achifoua, iwe Jises. Sou tipachem re kan apasa mei wor ru kinikinin tipis. Ewin kinikinin tipis, tipisin mumuta. Ach sipwene mutata mettoch meinisin, ese chon wor pinepinan. Sia ma fori met sia mochen fori. Eni napengeni okich epwe iei ach weweiti ewe mettoch tipis. Are sipwe chon wor pinepinen met mochenin netipach sipwe tongeni fori. Nge oruen sokkun tipis, sou tipachem ra apasa tipisin tichiki mettoch meinisin. Ar fen annukano mettoch meinisin, ika Jises a annuku 10, ir repwe annuku 15. Tipisin tichiki. Fosun Merika, iwe re kan apasa legalism, ika legalistic. Are epwene tichik seni tichik ururun met Paipen mei aiti ngenikich. Chon sorei kapasen umoumochun Kot pwe epwe soposop fofforingaw, epwe soposop tipis, epwe pwonueta mochenin netip. Chon annifonong non an Kot mwichefen, chon akkafanafan, chon akkosukuno, nge chon akukkunatiw manon Jises won ewe irapenges. Met auchean ach wato ei nesen? Pwata a ikenai sipwe apasa ititin fos, Rise up, people of God? Met namotan? Ngang upwe ekis aporausa porausei. Ewe summer iwe iei sa me asopwano. Ngang chok kan ma nonnom, ngang kan ra ma neni nampa emon nein neni meinisin, me sopwinan me sopuk. Ika met om poru Brad. Pwata usun kese kon tipei ngeni ai apasa nampa emon me nein sop non unusen fonufan. Ai kan nonnom pekitai, ua kan ekis wor ach time, ach fansoun, ne ma kan toto won internet, sa ma kan katon mettoch. Ach nonnom ton, ese kon pwan iei watte ach fansoun ne kan ma katon met mei fifis won Facebook. Nge a watte ach free time, iwe sa kan ekis kakkaton mettoch, sa fokkun nuokus ren sokkopaten afanafan mei pita nge mei mwan. Nge sa fen pwan nuokus ach ita sa sossot ne wato mefiach pwe epwe anisi ewe ekiek a tokkono nge a fen wor chon song ngenikich. Kesap fos. Ka men nono. Iei auchean ai chu nesen ngenikich. Epwe fen iei wisach. Sipwe chu ei nukunuk sa manaueni. Sipwe penata met ei Jises a mano fanitan. Sipwe maun. Ita sa sossot ne wato ach aninis pwe epwe apungu met ekkewe nge a fen wor chon song ngenikich. Esap pwan wisop kopwe fos. Ami kei soumas oua men fen efitikoko ei kapasen Kot. Usun nge ita sia fen chengau. Usun nge ita sia nom non ewe ititin, iwe ina chok poutikemi no, oupwe pwisin tonong non met ena osukosuk oupwe tonong non. Nge ewe wokisin a apasa, ua mak ai upwe pesekemi, apochokunakemi, ami oupwe maun fan iten ei nukunuk. Oupwe pochokun, ousap nuokus, ousap noninen, sisap nichipung, sipwe fen pochokun. Nge sipwe pesei fengeni nefinach ei wis, ei angang, ei maun a kon auchea, pwan me nein wisach souneng meinisin. Nge iei ach ei apinukunuk pwe fen me nepoputan ekkei wokisin usun met sia kaeo fengen, iwe kapasen Kot a apasa, kich chon ko, kich chon nonnom non ei chenin Kot, nge kich minne Jises mei tutumunur. Esap wor ach sipwe apwangapwang. Esap wor ach sipwe nuokus. Pwe sia fen mokut, sia fen pesepes me pwisin non poun Kot. Ach sipwe pochokun fan iten ei nukunuk. Rise up, people of God. Pochokunuta, o kich noun Kot. Iwe eni ei sokkun nesen a menei iokanan mei pochokun non manauen ar souneng repwe achocho ne pochokun. Eni a pwan menei iokanan minafo non ei manauen souneng repwe achocho ar repwe pwan pochokun, pwe repwe pwan tufichin maun. Nge a fen pwan neman menei iokanan mei patapatano ika mei apwangapwangano non ei manauen souneng repwe ne pwan achocho sefan. A mang ei kunok epwe ne tori fansoun soponon, nge a auchea o kich meinisin sipwe nukunuk non met ei an Kot niffang ngenikich. Iwe iei met ei sia mochen sipwe pesei ngeni o kich meinisin. Kinisou chapur. Pwisin kapasen Kot me Ngunun Kot a emwenikich non ach nonnom fan afanafanen kapasen Kot ngenikich ikenai. Usap sinei ifa ukukun ach mefi pungupungun me an torikich ika mei weweoch ngenikich me non ei fansoun. Non ekkewe ekkoch neni ia souneng ra kuna ninni me ia, eni epwe mecheres nenian ei fos. Ekkewe sokkun neni a kon pwano me ia sokkun foffor mi ngaw, eni epwe pwan weweoch ei sokkun ititin. Usap sinei ika kich mei mefi usun ngeni nonnomuch ikenai me non neniach me non ach mwichefen. A kapas usun sipwe uta, pochokun o maun. Eu kokkon maun fan itach noun Kot, mwichefenin Kraist. Mei weweoch ngenikich me non ach mwichefen ikenai. Mei relevant ngenikich ei ititin. fitu chok fansoun muun Merika repwe utut nour president me vice president. Non ekkei fansoun a watte anini fengen won nongonong won met sokkun minne eu me eu kewe pekin epwe nongonong ar angang me emwen fan itan. Mwichen souneng ra fokkun pwan neuomong ne pwarano mefier non ei fansoun. Pun ra kapas usun ekkewe mettoch mi nongonong won ennet minne kapasen Kot mi kapas usun. Ra nuku pwe eu muu me sokkun angang mi fot non nukunuk ika ennet. Iwe iei eu muu repwe pochokun me non namoch, napanapan repwe manau resap feiengau. Non neniach me non ach mwichefen, sap sinei ifa ukukun ach mefi pwe ei kokkon maun a pwan fich fan itach. Sap sinei ifa ukukun ach mefi usun me kuna usun nonnomun neniach me non ach mwichefen me unukuch. Ua chechemeni ekkoch afanafan non ach mwichefen sia tou seni ekkoch chon afanafan ra nounou ekkoch fos, ra, a wor sat, a kun sat, ewe sat a tonong nonnomun fonufan ikenai. Napanapan fonuach kei iwe si wor kapas usun ewe mettoch global warming, ewe rise of sea level a watteta fonuach kei akkom sipwe feiengau ren. A men ei anukunuk pwe repwe mokut, monneta ne fori met pwe resap feiengau ren. Nonnomun ikenai, ekkewe chon afanafan ra aea, a usun tonongen ei sat. A men ei ach sipwe mokut pwe site kuk. An Solomon Fos sopun 1 wokisin 32 era, ekkewe chon wewe mang repwe mano pwe ra kun seniei. Ekkewe chon tiparoch repwe pwisin tumunungau ren ar, repwe pwisin feiengau ren ar tumunungau. Ikenai, i chommong mettoch a fis ika pwe ousap mefi. Annuk mi forita me nefinach fan itan muun fonuach, a apochokuna ekkoch mettoch mi u ngeni kapasen Kot. Ewe chon afanafan epwe urenikich, a wor chon afanafan non mwichefen ra afanafana minne a fottok seni ewe ennet. Ei nonnomun manauen kinamwe no fan non tumunungau ngeni minne mei menei pwe epwe wenechar, epwe anukunuk, pun iei eu foundation fan itach. A challenge, a wor chon ausoso. Souneng pochokuneta, uta maun fan iten ewe nukunuk. Ika pwe kesap ateneki non kewe chok fitu fansoun sia tou seni, mi wor met mei fifis, mi wor met a fen pesepes seni me nefinach non ach muu, non met sipwe fori. Usap sinei ifan ukukun ami tumunu ekkei mettoch. Chommong ekkei mettoch ra pesei sokkun nonnomun mei u ngeni ach nukunuk, mei tufich epwe emwen ngenikich feiengau. Pwe chon tiparoch repwe pwisin feiengau ren ar tumunungau. Ei fos tumunungau non fosun Merika non wokisin complacency. Pun sia nengeni mettoch nge ina i, mei okay. A wor fis mettoch mi mwan pwe mi u ngeni kapasen Kot ese pung fan iten souneng. Nge ina i, pwe rukuno chok. Souneng, ei afanafan fan itach pwe sipwe uta nukuchar fan ewe ennet, maun fan iten ewe nukunuk. ach Samon Jises epwe kut seni nang ngeni fonufan, pwe epwe akkesiwini eu nonnomun mi nonnom non nonnomun mano, pokiten tumunungaw, pokiten tiparoch. Me sia feioch ren minne a uwei ngenikich me esenipa ngenikich pwe sipwe chon ngaseno. Pwata sipwe tanech ngeni? Pwata sipwe kinamwe ei sokkun mokutukut epwe amokutukich seni ewe nukunuk, ewe ennet non ach Samon Jises Kraist? Sap chok ekkewe soumas, sap chok ekkewe sense, sap chok ekkewe mi mukuno. Pwe kich meinisin seni kapasen Kot sia akokko ngeni pwe sipwe uta maun fan iten ewe nukunuk, Jises, popun ach manau ren umoumoch. Sipwe kon ach ekieki usun kapasen Kot ngenikich ikenai, sipwe iotek Kot epwe sopweno ne kakapas ngenikich me akatittina manauach, pwe minne sia rong seni ikenai, afanafanen ikenai sipwe feioch, sipwe no seni ei nenian, me sipwe pochokun, mwanek me pwapwa, mochen pwe sipwe aiti pwe sipwe uta fan iten Kraist, pwe sipwe maun fan iten ewe nukunuk.